Evet merhabalar e, Database dersimizde unuttuğumuz bir şey olduğunu fark ettim O yüzden bu ek dersi deniyorum e, Şimdi biz app.js içerisinde Sunucumuz kapatıldığı zaman e, Böyle bir Pardon Botumuz kapatılıp tekrar açıldığı zaman Şu kumutların çalışmasını istemiştik değil mi Yani eğer bot açıldığı zaman Veri tabanında sunucunun bir kaydı yoksa Ki tekrar göstereyim Bu kaydı ben sildiğim zaman Şimdi olması lazım kaydı sildim, kaydettim. Botu kapatıp tekrar açtığım zaman otomatik olarak kaydın oluşmasını sağlıyorduk. Fakat burada bir sorunumuz da var. Ee, bot herhangi bir sunucuya ilk katıldığı zaman yani ben sunucumu bot e, botum sunucudan atayım, daha sonra tekrar katılayım. veri tabanım oluşmuyor. Veya e, veritse şey, bot sunucudan çıktığı zaman verilerim silinmiyor. Gereksiz yere veri depolayayım ki? Bunun için bir event handler var. Bunu kullanacağız. Burada, şurada göstermek için yazıyorum. Client.on diyorum. Burada bu arada size yabancı e, kavramlar gelebilir çünkü daha sonradan çekiyorum bu videoyu. Biraz geç fark ettim. Eee guild create. Goalt create sunucu bot, bot sunucu ilk katıldığında Goalt delete ise bot sunucudan çıktığı zaman oluş, e, çalışan bir handlerimiz. Goalt alıyorum. utils'imin altında yine söylüyorum bakın burada görmediğiniz komutlar olabilir eğer bu videoyu Sıra, sıra takip ediyorsanız videoları. Çünkü daha sonradan çekiyorum bu videoyu. Diyorum ki bot join div.js denilen bir dosya oluşturuyorum. .exports diyorum. Client'ım ve text'ime ihtiyacım var. Şimdi normal şartlarda eğer e, siz bu, video, bu videoları sırasıyla takip ediyorsanız daha sonradan görmediyseniz yani ilerlerden görmediyseniz bu videoyu şöyle bir şey göreceksiniz. Şimdi biz burada böyle bir kısım yaptık ama normal muhtemelen sizde böyle bir kısım yoktur. Şurası. Siz de aynı burada yaptığınız gibi e, embed'e database, database yaptığımız gibi emojis yaptığımız gibi siz burada const bot join eşittir utils bot leave diyeceksiniz. Ve daha sonra bu bot join leave, bot leave e, ready kısmında artık düzgün bir, yer, bir yere Ücretsizlerin olduğu kısmı bot içerisinde client'e ve text'e yollayacaksınız. Eğer bu videoyu Sırası e, sırasıyla takip ediyorsanız bu videoları. Ben şu an yapmayacağım çünkü daha sonradan çekiyorum ve biz bir problem problemi otomatikleştiren bir kod yazmıştık. E, eğer utils dinamikleştirme denilen ders 30'larda bir şey olması gerek. Utils YouTube, dinamikleştirme denilen dersi dinlemediyseniz az önce gösterdiğim şeyi yapın. Şimdi burada ne yapıyorum? Client.on, Goyle'de click diyorum. Goyle'de alıyorum? Ve burada asenko yapmam gerekiyor. Aslında çok basit bir mantık var. İsterseniz burada tabii ki hani console.log deyip işte nokta adlı sunucu X botunu kullanmaya başladı gibi şey yazabilirsiniz. Ee, hani her sunucu bundan bunun istatistiklerini tutmak için kim ekliyor, kim çıkarıyor bunları görmek için bu şekilde şey yapabilirsiniz. Ee, fakat bizim burada yapacağımız await evet, text.create Aynı burada yaptığımız şey bu arada. Burada. nerede o? Bu kısım. Hiçbir fark yok. Ne yapacağız? Wild ID'si Wild.id olan. Bakın. Şöyle bir aynısını yazdık zaten. Çok da zor bir şey yok. Bunu yaptığımız zaman bot sunucuya katıldığı zaman o sunucuya ait veri tabanına kayıt oluşturacak. Bir daha aşağı geçiyorum. Client.on goal Delete me, remove olmuydu onu çok hatırlamıyorum. Hemen kontrol edeyim burada. Wild delete. Equal delete diyorum. Şimdi wild. Ve await text to destroy. Ver equal id'si. Equal nokta id olan ki bu da, bu da yazdığımız kodun aynısı. Bakın text to destroy. Burası. Bunu yaptığım zaman Hmm. Deneyelim. Şu an botumuzun veri tabanı kaydı var. Botumu kilitliyorum sunucudan. F5 atıyorum bakın veri tabanı kaydı gitti. Şimdi botumu tekrar sunucuya ekliyorum. Geldi bot. Veri tabanına bakıyorum. Kaydım geldi. Tabii ki buraya bir de bir try catch blok koyarsanız çok daha iyi olacaktır ki. Şöyle. Aynı şekilde buraya da. Bunu yaptığınız zaman veri tabanı otomatik olarak oluşmasını sağlayabilirsiniz ki bunu yapmak zorundasınız yoksa eğer veri tabanı olmazsa, veri tabanı kaydı olmazsa veri tabanından değer de çekemeyiz ve hata al alırız sürekli.